Hai friends, sari kaham jotono no, ani YouTube channel alam sobo jotono no, ngai tini ni ngai kuno hani ni video goya, ngai vlog ni goya, tai tech channel ni video goya, ngai tini buku Namrata ni lifestyle na lena, ngai tong ni channel bini channel tanggai, ngai Chajak ngai subscribe khalai mano, bini subscribe tabo approx 30k namna maikha 20k to complete nomni paikha tabo 28k ta kana judi na Chajak khanga ke nai mano visit khlai mano tamka bini channel ang kai funny video tai vlogs nang je Chajak nai mano anga bot onek talented tai beautiful te nai thokbo nang bini lifestyle of nine area na tini bini lifestyle tubui Khaio nongni bagai video ketal ngai bini channel ni bisa funny video ani channel lo kelai khane area na norbo KHATHANSA norbo Chajak gana Chajak ngai subscribe khaji like khaji nong lo nong share khaji ngai bini channel lo visit khaji subscribe khaji Mona Chajak ngai KHATHANSA no Chajak no nugui botongo bini judi na fan ngai bini channel no support khaji ani channel no support khaji abo ton sana nai nongni hamjama ba se ani channel no support botu kai tongo ngai no ang je mang support khalanya ngai support khalaya kari bini video bisa jadi Lo, bunyai ma zora mang phai ti kai kini disturb khanya bagai. Ulo nai de, tak mana ya? Ang nanyen tabu. Hamdil de chuke sana. Wah, tin le mayo bungin chaka. Thok su kana ka gai. Tin ni mui. Ang song mani, song na rang su kap lang bo. Thok ka bele. Thok ye yang le bin mui. Som tap lang na sinai di. Borok green ulama wo. Cheng tabuk. Jampu jala SDM school gana sok paikha. Oro o school ani dada pusu. Bo teacher Khaio. Friend rok saima la yan ngai bini real name tai bini nickname tama para rogo nungmani samai khoti khaya kari ngai bini real name ngai Namrata Debbarma jotona saimana bono bini bumu ngai bini nickname ngai naam hanai bo nungjago parawo tai fame hanai bo sini jago tai bini friend rok jotto gono naam hanai bo nungo friend hanai bo nungo para rogam tiki sini bo bono ngai saimang kana bini real name by nickname phati friend rok bini height na lena tai bini chukmani ngangke 5.2 feet ngai bini tabu weight na lena bini weight ngangke 54 kg bini hilik mani gabon pore tabu na lena bini assignment date ngangke 13 August bono share khailiya bini personal kono ta problem tong na abun bagi ano share khlaiya sudu 13 August ani simi sabo abo jar personal bla ngai bini paran bumung kangke jompoi jola aba village ani saimano jompoi jola wono bini no tai bini video rogo bo sakana naimon norok friends of bini school ni bumung gangage MTB Girls School bawa jaga no pori ui thangjak tabung gangage bo college bo paikya bini qualification gangage tabu sekjora tei MA complete khlaijak bini school porimaro bini college of saimang khana pori thangmaro
MA Chajak MA complete ingjak ngangkai bini profession ngangkai YouTuber bo YouTube video sanano mujung jago tai bono YouTuber ni bosini jago tinarbo saimana friend ro bini channel kaisa tongo ngangkai bini hobbies ngangkai making video bo ekdom hamjak chuko video sanamnani tai YouTube rok bini channel tongo tiprajwk naam hinwi ngangkai bini favorite food ngangkai muya awan duro tai batima mosding bo chajago ngai bini favorite food rok saimang kana friends rok ngai tabuk bini favorite color rok naidayana ngai bini favorite color ngangkai yellow yaba kormo color hinwi hinjago sini kokrok bai ngkai bini favorite color saimang kana friends rok ngkai tabuk bini singer ba samung krung sabno Chajak ngkai bini favorite singer ngkai Parimita bai Teiwaisa Debbarma bini favorite singer borong bo ekdom hamjako go bini borongni gan mang bo khanao bo ngkai bini boyfriend to ngkai bini boyfriend ngkai kri tabuk sukpon to bo single noko ngkai tak saimang kana bini boyfriend to tong kri bini boyfriend ngkai to kri single ngkai friends rok video na bahing jaka bini lifestyle na bahing jaka judi na bono Chajak jang ngkai bini fan ngkai like khaji tai share khaji nong dolo no bo ngkai ani channel na subscribe khaina ta pokdi like khaina ta pokdi tai comment bo khaji o video bahing jaka tai bini channel ni link bo ani description ma ri ruwana nganaro visit khaji pungni bini channel thangai visit khayi bini video no support khaji bini channel no support khaji borbo noni support nang tong friends rok tai anabo support khaji hangangkai dinini video ni supun yang sina hambai jotono no kaham tongdi safety tongdi bye.